kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayolo nai
nâng lệ maya gana nâng lệ khai đâu mà đâu nâng lệ ham ra mà tê đưa mà gana nâng lệ mơ thang này pha sân nó thiêu này pha là mà ta mà đưa nai pha nâng maya nâng lệ khai đâu mà đâu nâng lệ ham ra mà tê đưa mà gana nâng lệ mơ thang này pha sân nó thiêu này pha là mà ta đưa nai pha là mà ta nó đưa nai pha nó si ang lệ khao suy đâu na pha nó đi lệ khao suy đâu na ni la ma tong sa nó si suy lo ma tong na ni la ma tong sa nó si suy lo ma tong na nâng lệ và xa đó là tha nâng si mi lo na dâu go nâng nó hà ya tay bu su nâng nó ta cheng na yo nâng lệ và xa đó là tha nâng si mi lo cho nó su nâng nó hà ya phang tay bu su nâng nó ta cheng na yo pha nâng lệ la ma ta ham san nó po nâng lệ la ma cơ với san nó po cơ thể nó la si mi ang lệ khao suy tao na pha nó si mi ang lệ khao suy tao na ni la ma tong sa nó si mi se suri we lo ma tong ni la ma tong sa nó si mi se suri we lo ma tong na
borokni langmao hamsa mangkrui simia masema komornai kok khanai borokni langmao khe hamsa mangphaiwo hamsa mangphaini simia ayo kolbo Ani surai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang awala ayang tangdi o ani surai jisu nono ang suryo ang mang sa suya ani lang awala ayang baitangdi o ani surai jisu nono ang suryo Sekango ang lebasa suini ni kok thog nombo ang le sana ranjaya subrai tidul yakhe ang le komo thana nini buskango ang lebasa suini ni thairog no ang le sana ranjaya Sobrano riake ang le komoroi thana o ani subrai jisu nong suryo ang mang sa suya ani mang mawala ayang baitang di o ani subrai jisu nong suryo ang mang sa suya ani lang mawala nono ang suryo nong tayo ano betul ang jadi kosutai nangani beba saya raw nakajadi nong tayo ano betul ang jadi o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang awala ayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ang lemang sa suya ani lang awala ayang baitang di o ani subrai jisu nono ang suryo ya pango katani samai dile sung man
Oknaya borok ni langmao hamsa mengkeri simia mas ma komornai. Kok khanai borok langkhe hamsa mengphaio. Hamsa mengphainai simia ayo kolo nai. Jesa borok sugui thangkha hingkhe abo bike khopna bagui se sugo kongsuknai borok eba dopha komorna se sugo ya ene tongnai rokno khe buise mati sao Nani pelawo ongni khwana nai tana jota khapani takhuk tei bukhuk songna haina hai tinini pandawo hamsak tei chibai roi khakupho bailam sokjaphiyo belaki hambaina rok tono opana natumgagui tei kaitoni kok thai rokno khnani bagui nasing tongmani bagui chotona hambai ma jong ama haikeno kaitoni kok thai rokno salbrum khnalainai srengmani hakhe jongteibo pholawo tori logui manlaibana tini khe jong khnalainai smai kasamni no jai chap rem chuku pang thamni simi pang sar jorano tui oro srema lainai jesa borok sugui thangkha hingkhe abo bike khru bagui se sugo kungsuknai borok eba dopha komorna bagui se phiakwani nekhe tongnai rokno khe buise mati sao tini khnalainai kaisa dophani kok a dopha belai kungsukha hakai torbai bukhrup jakha a dopha no Filistin dopha Alekdar kaitor samungo thepakha bukhropnani bagui Filistin song makekha kungsukmani bagui bukhrop jago okopna chungtab kaham khe klainai tamake phaidir samung tangsa sakang khanai bukhano tiar khlegran ang sangsana yagar mathanai ani jisu nagare ani jisu nagare ana Sangsar anale esanana fanter angle daya anayo disoya kaya anabia once ago ang sana yaga
Donai Kapani Kitching not any or Lamani Karabutanisa Supra Jesus Christian in Mangatarbai, and high Kapanya Parilam Sok the view. Kitchen Panawakits and Kanalavan taste Serang Lavana, Smike Samni Jakaria Bichabarem Chukunitang Tamni Smitang Chargerano TV, Kanaitan Kapani Kitchen, Jang Jakaria Bichabarem Chukunitang Tani Smitang Bridgerao, Tamashi Jaktong Cook Tang and Krashuana or something good. Hake Tairas Baitangni Bagi Nokuchu Krake Tangka. Hadului sức cơ bang ruk phai te langmani hak sức cơ bang rang jak kaham thumui rungkha nai subrai bono abuti rokno roglak ho boni no tejlango sprak nai hake bo hor soksa jagi pai nai ni changro sijak no kiching tairas songrokni no kuchuk rok Tikasani how maza ba jotana wan shokbayu tairas no kalai saki sopro khogu yago nai manglak nai khnai kapan giting tairas soni no kusuk rok tikasani har gomang gaza ba jotana wan shokbayu tairas no kalai saki sopro khogu yago nai manglak nai borok wan shokbayu aro tongbai nai rok angkha Phoenecia ni borok lang toklai ke tongnai borok aro belai rang doha klai tisalai kha talsi romui alexander a tijlang kerno kitingri nregi tong kha chok khoknani bagi yago nani bagi olokhebo kamiyo kasamni kabai kedek rungja tongmapno thumrowi tijlango lurokha jangal lurokta Aku klai lama snam laiwi jangal snam lai kami yung no chopro khogui yago nalaika sebarok mala Alexander Tebor tini chang amoti wak no nuklai tongo tayar no yago nai paima ulokhe Alexander pisya haw thasakota Jakaria bichap rem chuk tangbo chung sijak nugo askel no nuknai hake kirijak nai gazbu Abono nuknai ke ka nangjak nai te ikron bu abo haine nai tamba bo khatung ha malasi nai lasisa nai gazani bubagrabu sokomori paijak nai akelon wo borok tonglak chingro seijak nogo kana kapani kijing amot kaitor no sinia kaitor ni koknaya kaitor bai magi bu sok phai mani Tabuk a Thayokni Gana gini ni harok Israel dopha ni borok ni yago sok phai asdor wo borok rungtor kajanai ongkhak nam laikha te nok kusu kabangma borok aro snam lai ti bek asdor wo na sai borok thangi tongui bai kukha soi asilon abo tijlang rukse ja akayung Batrujak aron tongko tabok abo ane kumbari akorok samsaki tongka aro borok tongnai khatabok abo te kamyong ngphi man liya baike kai kothai asuk dorokhe nangphai thangkha naike belai wana masa ma ango Alexander a kamyong rokno soprokhogui sokmo Philistine songrokni phan sabaiwi rokha Amai kena kaiton ni koknaya kaiton no kebeng nai borok rok isako kaiton ni bu sok phayo kiching dakri bichap rem chuptang do chung thanai sone chung sijak nogo hake astot wo busak phalnai rokse tongsi phia asti sorokni kung chukmang no sokomri rohorni nei chung sijak no astot wo borok tonglak nei lesaya oro sajak al borok khoro kaham rok tonglak Homani kokse ama pia astadu borok tongnai tongo Alexander Philistia ko pairi rusio borok dopha basawi manlia khanai don kapani giching ni pandaw chang exaika kai to ni bus ni raidang snam kha Alexander no te Alexander ni bising ti kai tor mai kha Philistia ni borok no
bo spraka bo sumkha omhai jakaria bisa brem tangsni usang sijak nojing ke boni bokuk tui ang boni thui tiklai nai te boni bua bhai bua kazaro sengma singsa tomarok no ang tiklai ronai hake kaham keng orok nai brok bo pia bo chini kaitor ni borok nai bo judai rok ni thani bo tui phang nai te ikron khep jebu site hai sinai nei chungoro sijak no kiching oro ni thui bai selengma singsa mani rok ka chamang hamya rok te takjak mani thani barok chak muik no se han mani kalayo kiching aboti rogo borok kun nai tongi bai kha homani kuse Philistia sorok ni takjak matai khulummang no kaitor orsawi nai tabo kokise je Kristo phirogni phaiphinai apruge borok Israel sorok ni kaitor ni thani phirok bane bobu chini kaitor ni borok nai Jakaria saw Philistia ni borok bu kaitor ni borok biso khopjak baiwana hake Israel sorok ni hamai no borok thuk sawana a Alexander muni buskang je kalai manona sosi sokomoro nisingna nangke naisingi bo sokomoro bo atayar kamyong no yai paima haike nai paine bo naisingi phana Alexander asdor kaitor ni raidang kaitor ni buso kaitor Alexander raidang haike samungop nakha bo abohai ma naising ma mungsa nangja mungsang jagya tan hinba bo krak krak nok sukusuk rok no ahaina yakari ya blog tan hinba abai ki yakari rok angkina bo beke kirema singsa oklainai abani bagi Alexander yakaya Alexander oke Jerusalem haching lam roboka bo Jerusalem not le tuma kle phaina jengibo chongoro wanamasa kok sajakma Jakaria bisa prem chukuni tangcharo chung sijogo phia srokyengi ani nokno kitingi sengkrak tonglai murukjak nai nok snamnai ebo thangpha engai manyanat abai ari rok borok ni thani thangmanya khai nei chungara sijak nugo angkhagawo oroni anok homani stesa nokthar borok snam lai phai mani no hokna nei sebarok male Israel sok a Babylon ho bisis ni si matong bai mani yagulo kahak rengke Babel teidului tubru hirok lai nai rok borok kanok thar snam lai phai bai kha kaitor sana nai bo Alexander ni yakni phiop nai nei a nok ar tangja pustite no kaitor phiok nai nei bo saka amtor saw te jirke awno siwi narago Zakaria kaito ni kokaino poito bu klayote kaito ni koyo khabu buru sokmano te bo poito klayo abo phainai nei naidoi khabani kiching kaitor boni nok tharno phioni somroya khlaimani sing noklai khnai to na kiching kaitor o nai khangke nono bo haina haging yakni birmani yakni jungjalni yakni kater wiman kaitor ni than khlaimaya nei mung sabokrai hinke agdiari ne nang phaikna laibuma sinesha sewi klang mano ang nono khanana muchungo bo Jerusalem ni osai bo khorok mungnok mawo bo sajakka ongkhori thai kaplai phaiwi tongnai ba malai di aboni bagi bo Alexander no nai singai tongkata hake Alexander kamyong bai hali nei osai kotor Simon kena osai rok no tiwi kona borok no tiwi dolsak sukani salai bai kata Phoenicia ni te Chaldea songrok Alexander no rekthar nai rok wan soklayo kamyong no choprok khokna bagi borok omhai kena lasrai srai ke manthai te osai bokrok no
बुथारनाय होननाय बुग्रा बरकनो क'क्राझार आवसे तमंखा हमाले आलेक्जेंडर खालाव तंदतै रिकुफुर चमलाय जाख्लाय नहर जायरकनो अजायनाबो अजायनि रि चमजाके नुक्ला आसुक सिमिया अजाय बखरकनि मतगो खेबो गायतनि मंसि सैजाक नहर खेबा आलेक्जेंडर नारो सखेनो गायतनि मंनो बरिना सेंखाता के अजाय बंबो आलेक्जेंडर बरि सखखाता खानाय तनाय खापनि किथिं गायतनि आरि रकफान गायतरनो भरियो गायतरनि बोसा बरियो तंमं सामं kaham खेनुखा आबनि बागै जों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि पहर चिनि लांमाव तंरना नांनाय सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि पहर चिनि लांमाव खांगे सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पयतो खायारक नि बिसिं तै सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि पहर नुगुइ न जों पयतो खायारक न बरक kaham mahin बायनाय मा बरि बायनाय आलकाकु खेवरक नोकनाय जुदायरकबो आबहाय खाया आलेक्जेंडर संरकनो आबनो सिरियानि बागाते नोगलाय बा वाना जागलाय हेदे उलखेबो जेरुसालेमो हाबै नकथारो गायनोसे खुलुमखा गायतसे सुइखा गुबुन लाइबुमा थावो अजाय बखर आलेक्जेंडर बाय मालाय उइफ्रु अजायनि रिरो सिमि चुमुथांया आलेक्जेंडरनो दैयुइ कक दियारि सुजाक दानियानि बिजाबनो सासेतलाङै आलेक्जेंडरनो फुनोविया नै थाबायो लाइबुमासे आबनो नोगुइ आलेक्जेंडर बखा नांजागै गामियाव बिसिङाव नक थारो मैतानै बारगै गायतरनो खुलैखो नै सालायबायो जागारिनि कदियारि गोबैनो सखा तावनि हिनबा आलेक्जेंडर जेरुसालेम गामियावनो सकमलिया गारि बिचाब्रेम चुकनि तां चुको जों सिजनो अजायननि बुसाजक थौदि जेरुसालेमनि बुसाजक खोनादि निनि थानि नि बुबाग्रा फाइबै तंखा बंखा सय दै बनि अर मथां मानमों दङ बबेलाय दै कराय पेतुआ कासाजाक दै कराय पेतुआ जोगनि सानि आसे कासाजाक जर सिजाक न किचिं अबुतां बेलायखे नां sok jak बताची मथां मानमों आबनो कप्लाय ओंमों फियक जमों हनै कक फिलखे स्कोगाना नै मानसु बोन बुबाग्रा जे बुबाग्रा पाइमों बुब्रफाय नाय ते बो फियकना बागैनो फाइ दङ खानाय तने खापानि किचिं जों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायनाय जेफ्रान जबान नांलायवि दङ स्लाबाय माले शयतान एबा अहाम मताय हामया रकबाय दै सुम सकबाय आम जक मंबाय आबतिरनि कप्लाय ख्लायनाय पाइ मंग्र फाइनाय सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बा कथमा काहाम बिजाबनो सुब्राय कप्लाय के जेरुसालेमो हाप मानो तेवि सैलेखा तमखे माथाय सिमिनो गारियानि ककथाय सैजाक तंमान कक खुरसा सै खानाय तंनानै खापानि किचिं चिनि सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बन जोंनो कप्लाय ख्लायनाय जोंनो कप्लाय ख्लाय फियकनाय सिमिनि कथमा काहाम बाजिसानि तां सानि सिपजरो जों नुगो बरक जेरुसालेमो सहाय दै रुखे हाथायनि बेट फागिवो थांलायगा जिसुआ साग्रि खरक निरकनो हाय नै साइड हरखा बोसगांनि आ गामि ओ थांदि आरो सगैखेनो कराय पेतुआ बोसा मासा बुंबाय बाक्सा खाजाक नकलायवानो आमरकनो खेंगै आथानि तुबुदि खरकसासक सिंखे हदाम सामन नांगनै सादि आबनि लगे लगे न बो रहरवाना आयारि सालांमानि कक नांफायना बागै जम अंगो दायन गामियावनो सादि नाहरदिननि बोबागा निनि थानायो बोबागाव काजाक कराय पेतुआ बोसाव काजाक जों चिकका हामरेम नैजि साने तांसानि सिमि तां बाजाराव सिजाक न किचिं जाका सामानि अयन साजक तंग ठग दि हमनो सायाय माथाय केसाव जों साजक न नों सादि बंखा सयते थांनाय नै
akok no mathai selia nai di jakari bijab rem ni tangchu kuni nangkuk ma kok no simi che mathai oro tisio thai oro samani te johon bu samni abongka Kristo puila phaiga nani kokse nahorja kokngkha Jisu te waisa phi phroni kok Jisu puila phaibi aksangni yabreni sakawo kasa phayote bo khaksang mung na toi phai bo lo phaipi phruke korai kopur sakawo kasa phai chobani yabreni sakawo kasa phai ne te waisa phaipi tamake bo khaksang mung to bonai bai hamale hamyarok suklegai shaitan nam sene sonya tv wan suknara kolokma bisi kolokma malak sangsar tamake tini chorawo bororok bai nojagi tongkho subra Jisu Kristo nojagi tongkho bororok bai yasakya awni bagi kai srai khlai sanayo sadla phirogi phaiphinai bubakra angai hayungno naikani bo puila oho phaigra kha chun phiogui mothangna sumsokni tamkhe ulo bo phaiphinai hayungni aga ang phainani khana kha pani kiching thangnai pandar jung salaikha khnaikha subra Jisu Kristo o hanon naikolna bagi hau bugra ha samphai bagi tewaisa phaiphinai boni katha busakno loge ottiwi te aro sowinani bagi lamangkha subra Jisu Kristo no poito khlai mani bisingtui jakaria okokno wi palman jagralia tini kwa borok tongo abna tui palman jagya angbanai simon bi dorsawo jakaria simi kobondiari rok sana okokno tui palman jaglailia angbaikha nei kabani jing chungtini saknai gasne buskani pandabo malai lai phisiona aro jungte bo kaitoni pharang tui kam sarne kaitoni mai tamasthang hamai Kapani kiching belai ke hambai ono khalogui nai tomani bagai te kaitoni kok thairokno khnaragui sangragui naragui tambi belai ke hambai aw jeng tini ni panna bisingti kaisa srengmung manrok laikha kungsuknai rokno kaitor naija maya koi tangnai rokno khe kaitor khairoko kusubo tisao jeng kaitono poito khlainai angoi kok sai kerei kungsugui buino sak bukirok thaijang kungsukangkhe kaitor simi kebengo ahaya borokbo kebengnani chengo kungsukni abo tinya baithangni se khoti ngo koiwi tangnai borokno khe tono mahamjago tei borok kristono kosol ngo hake jotono mahamjago ma baikhinebo malobo phari jeng okok thairon bagi jeng kaitono bo hambai rolaine tei suribai pandano mathagon bokha thangona suribana fakai tono belai ke bai nini kok thai hai no tini bakhao kapal srengmung rokha jungno khasang rokha khatong thorokha srengmung kapal rowo haine bagi nana belai ke kaitor nini opanda nai tonai busakno omo hai pholani samung kapal rowoi nang borokno phan kakal rowoi tung salbrum ni pholani himmao te afa kaitor nang borokni samango borokni srengmango borokni angbo bako nang habadi borokni nokni ongkhor thani nogo happhai thani bako nang mangna naiwi tuidului tuisabui tongdi afa te borokno podre pod ngjal te bemar kotor rokni yakni phiabui tongdi surya jisuni ungbaisana amen leke hambai khapani takukte bukuk sungjot tono opandano nai tomani bagai te kaitoni kok thairok narasnagui tomani bagai hambai jeng tini asuk jora kheno mapai lagira nai buskani pane malai laifinai aro bosang kaitoni kok thaino salainai srenglainai kaitono ni nogod jotoni bagai hamari bai khobui tonosithang hambai Haidi thangnai da Sakariya diari bijapni smarini saklaimung halaigrana thangnai panda smarini saklaimung ungkha si busoini kok khangni kichi phaidi dinini sungmari wo hablaiwano dinini sungmari khe Sakariya remchukuni tangcharo subayung bini hano tamukhlai hansa doproknai bi muruknai si somornai di bial khlainai
pangni kiching oseng marini saklaimu khnapongni damsni bisingo no A B C D bomo ai sahor baijadi number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pruno rokni mung ni kumabo si rohor ke bela khanai nung o pandano jajak na hane kha khlayo jungno misko khlaidi hakin no apply mawana Sini berkawata motor sedeman, jolima, naislema, naiman yangma, kama, budharna musuma, buina sak ni klainana ni musuma, akoro, autirok no, kia sak, jesuk pano suridi sandi, kapui hopung kapung sandi, mangla. Zakma tongke saya rono nakana mucungo ham zakma ke lazim ruwo zakma tongke Sensa no hamzage bisazla jisu no roharka babota hainai rogi koyan mathazna kaito sensa no hamzage bisazla Jisuno roharka Bona poyo hainai rogi koyan mathazna Hamzani khatamani tokhlai mani Hamzak mano torbo ho ho Hamzak tokhe sumsok sada Alom jagai thango ham jak ma karai ke lasi muro ham jak ma tong ke Hamzak nai borok le lachi mundia Boki sabai zolia Hamzak nai borok le khalok matongo
kuinika mang senayo ai biết sự hằng giá nơi còn hãy đi chân nơi còn hãy biết sự hằng giá nơi còn hãy đi chân nơi còn hằng giá mà tông kê chúc sudah Polok jadi tango Hamzak makerike Lasi mongruo Hamzak matong ke Jaya warongno Nakarna muchugo Hamzak makerike Lai mongruo Hamzak matong ke Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Nungle maya gana, nungle khayo, nungle hamza matere magana, nungle mutha naifa, nungle thiyo naifa, lamata larna yafa. Nungle maya gana, nungle khayo magana. Nang le hamak matere magana, nang le matha sanaphiyo ka, lamata larna yafa, lamata larna yafa. Apano simi ale kawo suriyo. As the polata, nam si mi lana sugo, nam no haya pai busu, nam no tal senayo afa. Nam le pasas the polata.
subrai jisu nonong suryo angle mangsa suya alang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nonong suryo angle mangsa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani jisu nonong suryo Sekango airasana suya nini kok thairok nombo anesana ranjaya sobraya no tidul khe ang oroi thana nini besekango angle basana suya nini kok thairok nombo anesana ranjaya sobraya no tidul yakhe ale komoy hana o ani subrai su nonong suryo angle mangsa suya ani lang mawala yang baitang di o ani subrai jisu nonong suryo angle mangsa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nonong suryo lang jadi kosubai nangani pera saya rauna karjadi nitong tayo ano betelang jadi o ani subrai jisu nonong suryo angle mangsa suya ani lang mawala yang baitang di o ani subrai su nonong suryo angle mangsa suya ani lang mawala hayang baitang di o ani subrai jisu nonong suryo kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok khanai borok ni langmawo khe hamsa mengphayo hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai